Ito yung mga pelang kani Idol Glenn Batuyong Capit Olympics narugyanen Vice Governor Matthew ipakita natin laing na iti basketball. Wow! Dito mga report ni Idol Glenn Batuyong. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. City naglabas ngal daw nga isuda ito ititinawen nga sports meet iti gobyerno provincial iti Ilocos Norte. Ket nang itampog iti nagdudumang sports apakairamanan iti basketball, volleyball, tug of war, patintero, amazing race, obstacle course, chess, ken darts. Amin dagitoy ket nairanta amang bangon iti camaraderie ken panangitandudo iti wellness kadig iti empleyado ti probinsya. Dito yung alinuptan the Vice Governor Matthew Marcos Manotoc ken ti Black Panthers nga grupo na iti kampanyada iti basketball iti Capit Olympics 2025. Babaen tinasapa pinangabakda kontra iti Sian Thunders nga nadanda ti score ti 81-74 iti Ilocos Norte Centennial Arena. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.